umay kayo kanyak, da kayo nga agrigrigat, ken madagdag sinan, ta pa inanaen kay to. Umay kayo. No adaman ti problema tayo ita kakapsat, ibagat ti Apo kada tayo ita, umay ka kanya. No adaman ti problema may ti relasyon mo kakapsat, ibagat ni Apo Jesus ken ka ita, umay ka kanya. Basit man no dakkel ti problema tayo kakapsat, ni Apo Jesus laeng ti pagkamangan tayo. Hallelujah. May kadwa kakabsat. Ti naimbag adamag. Iti mensahe tayo itang arabii kung ang tinasantuan na surat ang nagapu iti San Marcos Kapitulo 7, versikulo 25, nabasak tatay, aday di maysa nga ina, linuganan ti dakes nga espiritu ti anak na babae, na damag na ti may papan ken ni Jesus, ket dinagdagos na tinapan ken kuana sa nagparintumeng iti sakaanan na. Daytoy nga ina, na damag na, nga adda maysa nga agar-aramid iti naduma-duma nga milagro. Adda iti maysa nga agar-aramid iti hallelujah. Naidumduma apakaislasinan. Agpaksyat iti demonyo. Ken naduma-duma nga saksakiten dagiti tattao. Dayjay laeng tinadamag na. Hallelujah. Kakabsat kaputan na damag na daytoy napanisuna kini Apo Jesus na nagpakpakaasi. Kakabsat dagitoy nga hentil ammu damit ket dagiti panangkita dagiti Hudyo kadakwada. Isumunod no itultuloy ti nga basahin ditoy nga Biblia kakabsat nang nangruna iti paset iti New Testament ket mailasin tayo. Liklikan da dagiti places dagiti nga hentil gapo iti panagkita da kadakwada. Ngem gaputan ng ngek daytoy ina daytoy nga damag na nga adda iti maysa nga agar-aramid iti solusyon iti dakkel nga problema. Daytoy anak ko nga niluganan ti demonyo awanin sa bali ti makatulong ti lakit dayjay nga Jesus nga kunkunada. Isu nga idi na damag nan nga umayen nga ada iti asidik iti lugar dan isut na pan nga pinasikaso nga papanan. Isu ti ipalagip mit iti Apo kada tayo kakabsat nga datayo nga makaammo kini Apo tayo nga Jesus. Masapul tayo met nga iwaragawag daytoy nga naimbag nga damag. Masapul tayo met nga ikasaba daytoy nga naimbag nga damag. Gapu ta adu dagiti hampay nga makaammo. Adu dagiti gagayem tayong hampay nga makaamuhan dapay nga nangeg iti naimbag nga damag ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket masapul da nga dinggen nga kabsat. Adu dagiti problema nang imhanda nga ammo no kasunod ti pamayanda. Awan ti sabaling ammo da nga pamuspusanen. Adu pa dagiti mangeg tayo nga handa kayat ti agbyagin kaputa handa mo ti taramiden nan. Ngem nga kapsat da tayo nga makaammo kini Apo tayo Jesus. Masapol tayo nga gawaan nga ipakaammo daytoy nga damag. Ngano anyaman ti problema da adda ni Apo Jesus nga sisisagana nga mangtulong kadakwada akaslamit kada tayo idi adda dakkel nga problema tayo. Idi adda ti problema tayo ni Apo Jesus ket sisisagana nga timulong kada tayo. Apay gapu at ada iti nagi waragawag ada ati nangi kasaba ada ti nangi pakaammo kada tayo kini Apo angket din isu nga datayo kakabsat masapol tayo nga ipakaammo daytoy kinaimbag ti Apo. We have to share the testimony. Iti kinaimbag nga kada tayo kakabsat. Tanuhan tayo nga ipadamag daytoy naimbag nga damag
aduda pa'y nga kawanti future na. Nung na kami ako. Kaya kakabsat, kaya't kumit nga ipalagip dahil nga na imbag nga damag. Yung masarakan ni San Juan, Kapitulo 1, kung nanakit, idi po nga na'y addan ti sao. Adda daytoy nga saon. Ket ti sao kadwa ti Dios. Ket ti sao Dios. Manipod idi punganay ti sao kadwa ti Dios. Kadwa ti Dios. Dito nga timik ko nga mangmangegyo itan kakabsat ket ada dituyen ngim nurumwaren. Dito iti sao. Pinarswa ti Dios iti isu amin babaen ken kuana, babaen iti sao. Isu nga idi punganay, idi po imbaga ni Apo nga adda ko ti silaw, silaw. Ket nagparang ti silaw. Pinarswa ti Dios dagiti isu amin babaen iti sao. Amen. Ket awan tinaparswa no saan agapu ken kuana. Pinarswa ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana kakabsat. Ti sao isu ti gubwayan ti biag ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Isu dagiti silaw ti tattao idin isu met pay ti silaw dagiti tattao ita. Ket sinno dayta nga silaw kakabsat? Ni Apo tayo Hesukristo. Versikulo 5 kuna nagit agranyag ti silaw iti sibnget ket di mabalinan ti sibnget nga iddepend. Hallelujah. Versikulo 10. Adda idin ti sao ditoy lubong pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana nupay kasta saan a binigbig ti lubong. Napan iti ili na ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Laglagipin tayo di mensahe tayo kapsat nga ni Apo Jesus dagiti Israelitas ti umuna nga mission na nga paki amon na dagiti na imbang nga dama. Ngem adudang haan nga namati ken kuana. Hallelujah. Versikulo 12. Ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Kakabsat dagiti imawat ken namati ken ni Apo tayo Hesukristo inikkan na ida. Inikkan na tayumet nga mamati ken kuana iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Tayo nga mamati ken ni Apo tayo Jesus. Datayo nga mamati nga isunag itin sakripisyo na tibiyag na para kada tayo tapno masubot na tayo. Datayo nga mamati iti naimbang nga damag. Nga gapo iti kastalaunay nga panagayat ti Dios kada tayo amin. Haan lang nga dagiti Hudyo idi. Kada tayo amin nga kabsat. Hallelujah. Dagiti imawat ken namati ken ni Apo tayo Hesukristo. Inikkan na ida iti panakabalin nagbalin nga anak ti Dios. Saan daan nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakipasngay ti tao dati Dios a mismo ti amada. Kakabsat datayo nga mamati ken ni Apo tayo Hesukristo ti Dios a mismo isumit iti ama tayo. Hallelujah. 14. Nagbalin at tao ti sao. Nagbalin at tao ti sao. Kaya't nakipagtaeng kada tayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na. Ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama.
Sino dahi kakabsat? Ni Apo tayo Yesu Kristo. Amen. Sino dahi nga sao nga nagbalin na lasag kakabsat? Ni Apo tayo Yesu Kristo. Nga babayan iti pamati tayo kenkwana. Inikan na tayo iti kalintigan nagbalin na ti Diyos. Isu na laing iti dalan. Isu nga iti bagbagana nga siyak laing iti dalan. I am the way. Siyak ti pudno. I am the truth. Ken siyak ti biyag na life. Amen. Kakabsat. Iti paborito nga bersikulo tayo iti nga simbaan. Gapu iti kastaunay a panagayat ti Diyos iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na tapno siya sino man ang mamati. Siya sino man ang mamati kenkwana. Saan amatay di ket agbyag magnanayon. Hallelujah. Dahil ta tinaimbag na damag kakabsat niya Apo tayo sa Kristo. May katlo nga may suro kada tayo kabsat ket ti panagayat ti may sanga ina. Ti panagayat ti may sanga ina. Dahil iti nga ina nga dati anak ng analuganan ti demonyo. Nung paninutin tayo kab sa tagiti naramid na tapno laeng may bagan iti anak na. Napan kadagiti Hudyo. Dagiti Hudyo amang idadadanes kadakwada. Dagiti Hudyo nga kaslaaso ti panagkita da kadakwada. Ngem daytoy panagayat daytoy nga ina iti anak na. It didn't matter. Apay tati amuna kit daytoy nga Jesus isulaeng iti makapakset iti demonyo nga adda iti anak na. Hallelujah. Gaputan ng ngegna nga adda is ni Apo Jesus. Inakseptaran na daytoy nga kaslapan na kaibabaing tapno laeng maagasan ti anak na. Kakabsat amok nga adu dagiti kakabsat tayo adu kayo ditoy nga kakabsat mi ti pamati nga dagiti anak tayo no dadumaket adu dagiti ubrain da nga hantay nga pagayatan ngem ipakpakita tayo latta ti panagayat tayo kadakwada uray no araramidin dati nakababain kadagiti gagayem tayo. Hallelujah. Ipakita tayo laeng ti panagayat tayo kadakwada. Thank you, Jesus. Iso nga da kayo nga ina ita nga daditoy nagyamang kami launan. Mother's love. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nagpakumbaba tapno laeng magasan ti anak na. Amen. Kinti maudi nga maipalagip ti Apo kada tayo kakabsat ket. Don't stop praying. Amen. Iti versikulo 23, kuna nakit, saan asinumbatan ni Jesus? Nagparintumeng iti sanguanan ti Apo, at dumawdawat iti tulong, Apo tulungan nak, dahito nga anak ko kit niluganan ti demonyo. Apo tulungan nak. Ngem, haan asinumbatan ni Apo tayo Jesus? Kakabsat, mano kada tayo itang arabii nga, no anyaman dagiti karkararag tayo. Hala nga nga may panggip kadagiti anak tayo, kadagiti asawa tayo, kadagiti gagayam tayo, may karkararagan tayo, isudagit, no dumakit kaslahan na tayo tingtingin ti Apo. Kakabsat, haan tayo nga isardeng ti agkararag. Kasla daytoy nga babae nga ina, gaputa ammo na ti masapul daytoy nga anak na.
Hana nga insardeng. Hanay nga insardeng ti agkararag. Hallelujah. Diyo kumaliwayan ti agkararag. Iti may sangayon suro ni San Pablo. Kadagiti taga Thessalonica iti. Diyo kumaliwayan ti agkararag. Kakabsat, in closing, ti kayat ko mga kang runaan nga ipalagip kada tayo amin. Ket maipapan iti daytoy nga naimbag nga naman. Nga imbaga ti Apo nga dagiti tumamati ken kuana ket inikanda iti pan nakabalin. Nga bigbigen to nga anak isula iti Dios. Dagiti tumamati kini Apo tayo Hesukristo. Ket agbalin nga anak ti Dios. Hallelujah. Dahil laing pamati tayo kini Apo tayo Jesus kakabsat. Ket nang patyen tayo ito isuna, ikan na tayo ito ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Diyos. Kakabsat, dito'y lubong itan, dudwalaing ti klase iti taon. Gaputi impaay ni Apo Jesus ti biyagnan, dudwalaing ti klase iti tao dito'y lubongin. Dagiti anak ti Diyos, kinsapay ko madagitin to agbalin nga anak ti Diyos. Awanin sa bali. Amen. Ket ti pagmayatan na daytoy nga paset iti Biblia kakabsat. Ket ipalagip ko manenti kunana di versikulo 26. Kunana nga saan nga rumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso. Idi kakabsat ket adadagiti anak ti Dios ken adadagiti aso. Awan dagiti anak ti Dios ken nga anak ti Dios. Dagiti laing anak ti Dios ken dagiti aso. Ket dating kunana nga saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing. Kakabsat datayo nga mamati kini Apo tayo Jesus, datayo nga dati kalintiganan nga nagbalin nga anak ti Dios. Gapu iti pamati tayo kinkuana, datayo dagiti anak ti Dios. Ket kakabsat, datayo ti unaen ti Apo a paraburan. Apay gapu ta datayo ti anak na, datayo ti mamati kinkuana. No basahin tayo diti Biblia ket adati kong kunada nga adati ko insurat ni Apo dito nga He blessed the just and the unjust. Ngem kakabsat, unaen na nga paraburan dagiti anak na. Ken dagiti parabor ti anak na ket agserbi para ket dagiti anak na. Akasimbaga dagiti babae nga dayjay laing murkat, dayjay laing maregreg. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Kakabsat, datayo yung anak ti Diyos. Datayo ti umunang nga mabendisyonan. Datayo nga mamati kini Apo tayo Jesus. Datayo ti umunang. Kit madaman kada tayo ti hapay nga mamati iti Apo ita. Naglagipin tayo. Itinaudi nga isuro na kada tayo kapsat. Kithaan tayo nga agsardeng nga agkararag. Nga no anyaman ti kaya tayo nga mamaamuan. Mabaen kini Apo Jesucristo no. O anyaman dagiti manggig tayo itawin nung nanggig tayo idi nga may panggap kinkuha na nga hantay nga maawatan. Ituloy tayo nga ikararagan.